Masih banyak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh untuk kalian semuanya. Jadi hari ini aku mau mukbang Indomie kuah. Nah, ini dia Indomie kuahnya. Yang pasti ini pakai telur, terus ada timun juga. Udah gitu ada sayur-sayurannya. Nah, terus di sini aku mau makannya pakai kerupuk nih. Oke, langsung aja kalian ambil makanan kalian, kita makan sama. Sebelum makan kita berdoa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Makan semuanya. Mantap nih. Masih banyak ya. Makan semuanya. Di samping situ dapurnya. Ini aku mau pakai nasi putih. Biar double karbo. Makanya mama beli daging untuk Cidan. Karena ini dalam utang daging ini ya kan.
Oh itu. Harganya banyak ya. Makanya ayah bawa kita ke sini karena airnya tidak baik. Bukan baik karena ini jalan. Tapi ini siapa yang kasih? Mama isi nandai, isi nandai sisa dari kue mama Aurel. Itu lagi. Demikian vlog aku yang satu ini. Jika kalian suka, kalian bisa langsung tekan tombol like. Bisa juga kalian share video ini kemana aja. Terus tulis komentar kalian di kolom komentar. Dan jangan lupa tekan tombol subscribe yang warna merah serta lonceng notifikasinya. Terima kasih aku ucapkan sama kalian semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi di vlog-vlog aku yang berikutnya.